Chiata ebikombe wristband amo nechichuba chiamache as graphic designing as poster flyer funeral programs kirotari kweba magazine au ajirago cha eger toko konya ngai toka ase mitandao tonyore buna kisi printing hub ase ogocha aschebeshito tore sansara complex center fast flow kusotwa kresimia senamba 0727 026368 kusem 0115 541502 Kisi Printing Hub KPH. We are the best. Why choose the rest? Eduka yobo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boygo chire chichi brand au ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuragani gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Murigereria karibu sana na sensemo oyo mweri yo muroberiga nekero bono tukwanira oburai bati annemono bali asebirogo biri bia okose bali bakire chukura na boigo bali nominated abagene beito beri tukoria rero baikire aiga ase studio nande asinjira ya bene kigima moncho murigereria nigongo kuboro nyare gusanga ekerengere kya ochaiga na boigo erindo nyare gutonyora ose onyare gutonyora ase chinsemo cha Facebook na YouTube mnagetembe TV ase obwango mono bwakire bia abashimiwa mweshimiwa mwenzi mbia bore naki bwakire mbia bukiete umete enkairete ngare ne litukoritanga ntukukwandira basubate nane mbota abageni amasubati bukase studio karibu sana. Asante. Tukutaka naye madam eretari yao mwancho muri na ligeti kumanyanga kusikira kene ngoro ali chibicha chao aganeti umwenyori erieta na boigo ninkiyokora. Okay, ncha samarito mwancho muri gerere samarita Dolphin Bwari Indomo MCA denominated as a county yetu ya Gusigaiga ni naboka kurugari nyaribari abanyaribari babangerera mayiga sana igali nombo ate nyomba yane nombo ate nkayane kino munyaribari enkayo iboire engiboire nsamo ya South Mugirango asakuru kutabaka
gonche no mugirango ngachigotara iga gutira tinyo tyo ndogo ntinini lakini abanyari bali banko ogeta baka basongo ntagukuna anga ayo nditante nini lakini kirna ikanya bali ruguru lingo chigosoka bakaratimba sasa uchuma sai muno bakankonyera ga no bankonyete bangete kiginga chino muibori chino musubati muibori bwa banasta endo musubati bwo mugakoyomo kuruku Jackson Nsare muswita tone nyumba na mutigamba yari inande gari bone masimba galia abantu bonse ba masimba mbia babegete mbia wana sana na inde karibu aiga ase studio toko skasense moyende wakire bia erieta na boigo na ki kayo korokoro bia no mwanjo moyere no mategeri bakwani asema mbingi ya bagusimwa sisi mwaika pia mole bwakire asema dietane ngoro kwa mheshimiwa Priscilla Nyatich buone gere manga ko bitoto masaba no musata na bana bane musata ya ko kweli chondicho hakuna na bana na ipeke ndande garagate yo manna ko bedi Timothy Delta Raiba na bantu bana ba kurumanga na Nyamira counters my county banta garagate na gokire bagatende iko kunyendele na kuyebu lakini era mukirema mbio mona sana karibu nekero tuguchaka naye kiro kende ure omusupa omo MCA avuno data boke yes ase county assembly ya Nyamira ne pati ko kupipyo karibu sana nekero o nominated omo MCA aye no musubati enarali kwarorire ase oburai Oraya saba swati na oboko mchiko oboko munendo koro narrative nere abantu bito batanga mukungu taiko gamba naende nyoko gamba tariko umasikani muno musacha kwayo lakini ase century tore bono iga abakungu bangire ko kosikwa ande bantu mbia bono sana omheshimiwa Bwari Omusubati ore nominated as a MCA. Yes. What's your experience? Kusingira nyari gukwanira. Omaitekero abangina bangi bagotorera kurugali nabagaka abantu bagotorera muri nominated bamaitiro tubwategari ese assembly. Kakana ngukumi bali na abantu abali nominated bonongi baguchi bakora. Mbabuga ati ward kakana timbu ati ward muntago chikonsa amagendera. Tindi korospara timbu ati chinyagitali muntago chikomboli na nkaya mariogare. Yes. But ndete yumugirina ikasi mu MCA nominated timbu ati tafauti ende onsi na mo MCA or elected. The only difference in ward yane nde nominated go ichori gende ko the gender gap. Bono ward yane mbwate ward constituency and county ekukumusubati. Because reason yani ngire bunge no kurwe sauti yo musubati. Ngobone kero montago sona unabona igo MCA ne kuru Masimba boss. Ekera ko represent abantu ba Masimba ko ne sauti ya Masimba. Nje ngo represent abasubati kusiengima na ko ne sauti ya basubati. Nakiye ko garokonyora chinga kichinyinge togotema twabere chifora masaba subati bari. Reason togo kora igo ni totegerrane kuna basubati tuanyara kumanya eshida yo musubati yagwetera amaoni yari yabo kiri bali guchaka kunyaga kera musubati bwensi pitako imukagende bunge lakini kiri musubati yari kugani kokorerwa ngoto abara amaoni yari anda amaoni yari na roto kwira bunge so that is the key role to ire buna basubati bari nominated ekwambori gore raibwa basubati in Kisii County gose gusiyengima ere etukunyiruka a patriarchal society. A society etarangira no uraibwa basubati. Ndu example ikega ntwanye konyoro mu governor musubati. No uso mo deputy. Ntwanye konyoro mu jumbe no ino yomo uru musubati. Apart from vali toko ba nominated toko nominated kwa. Togo chanone kirukyo bo MCA. Both Kisii and Nyamira yani gusiengema. Etubatu musubati yo mugwe kwa akiri chikura. Oyo mobwe oyo abantu babangitire ni bagakira chikora oyo abantu babangitire ni bagakira ikura ukuruku Beatrice Makwai kuruku machoge nande fortunately got unfortunately kumusubati tu bwate nande the last assembly no yomo nande uri kuruku machoge so ntubwate challenge uraibwa basubati
buraibu abasubati mburanyara kuba bogwanjiranwa ase account yetu ya Gusii mostly timete gosetenge nchaba abantu bakorigeri na basubati baraba bakora gose nkurukare umete binte bigatari gose tu atari na baraimbo abasubati mbono batakire gucakora ntu abatu musubati uri kurukumurangiti musubati urahete niko buraibu abasubati bono bogochaka lakini ase Gusii yeito nturanyoro gwanjiranwa bado ntore mayo mbuya mono sana tukirana asore umushimi Nyatiche ekiro okurigereria tukurigeria muna nonye abasubati bari bachore aba MCA county ya Nyamira tibwati oyore elected tukurigeria county ya Kisii enoyomo tukurigeria nonya abajumbe mbaye kora asoro gongo rwa Gusii bakire echikura baseneta ndubwati mo seneta musubati governor akuna tukurigeria nonye na NCA ya Kenya mubaroni gorense mono ingiro yari gukwanira bia mono moraria nanateka gotabari tangani neringa asa mongo y'abantu mwana muna abasaka bamenyete nk'umukungu n'umurugi kasi ya koberaka abuso muki amonyorera abana agenda mugondo enyere gasi yo musubati lakini yuteribo yakiagaragara bakukandika rasi megasoma nakonyora umwana umumurale nakonyora umwana musubati yari to wikera usina karo kya matamo chigret maybe kwanyora umwana umwese kanaro oetira mwana ko bomuko umumura gonko wakaraba machoga ngambulama asawa kwa musubati Beatrice oyo already ne bule ngero nyore challenge obisi anja buni kero kya yekairo ona gotoka manaki kikakanda ibana ari kwa Gusii osanga saka butokera ni kungune abakonyara kora ende bagotabanga where there is a successful man there is a woman behind bira intuno na assembly area yarankoranga karo ona bano tseginja ame county yetu ya Nyamira sana ntiere lakini some of us etu asoka mutu togatabana ki etu arwanire intutole ekerogo yarabana inje mbare gocha bonsi bebaso asere county assembly ya Nyamira intutoko bari present korwari bija kibakora gatoko kominyakana digale siamba bosta na bakorelekana etokora bakisege kano torakonya Nyamira bagatebanga fahari wawili wakipigana nyazi ndio umia sisi ni fahari ndio tunapigana huko juu lakini pale mashinani abananchi no bato tomete yeto korwana ndora abaikera tobakorera majandro na rentu itete so abasubati ntobwate obungaini yasa na tamante kisemi ncheragete yano ni nari mwana konyo musacha garo mutindi agotokonyera abana wamwira sanga kama tenga gaki gotokonyora bobe nkora abana chimba abakora ngawe ndochoro rembo bakokora tiga abasacha batwanje nende bamanyanga nitira batokora nende batosire nabakungu kiranda yareto umushime wa kero gukwaniranga kero kende abasacha na bagutwara hivi chego sita benga mbakura wana basubati lakini kero kurigere umubaro w'abantu bawakachikura kurigere umubaro w'abasubati no rorigoro mono basubati nabo bawakachikura so bonge abangena asenga je narrative irenga mugongo takora no inturanyore ngantore tueka ntunto se kaini osentu anchaini because nyendi twanjene we have numbers abakungu tora banko babasacha toise wanjira nanga na bumu sobati yakobera kyanda ntokutora nenda mwamunga maybe umweshwe wabwari ngakia yanyarekana ogendaria kyara those questions sinjira ororonga nakiyanyalekana like some of us wakonyoro monta akora metenga aire tukorera kaila kai wekero kwa lakini abuse in the real sense tokore tikende egwa korete gasi epatika gutuma ngaki yogo kore meremu yando uri present epatiari like now bibi okenere tumetenge ndase county assembly ikona bibi okenere gutaka kumanyanga umuntu tu abegetari ngasi kyago koro naru murigereria nkora riare patibia nari tayari gokonya abana inchi na tayari gokonya epati abantu tigabanjenga banjira nesitwekira bonaiga ngabasubara nabo bagokora gasi nega emberemeria omusacha agokora mukungu wara yakore byamono naki kwenyorete ase ekiame kiga kyago kya ekiga watebire ekiga pipoke yes gotu akorete gasta Leslie kurigitwa lengo go chumba tutanyorete kurigitwa lengo go MCA tutanyorete go MCA wetere miremeri karo kende na akorete ne chinguru tukono basonda korara
abo baroche n'omonto toise komotomaye nabako kolegas egiboni yangenderete gokora nyumo taraso ikiamekega kiro kindi nkikwarenge gokora utaraso asikia guseiki na kiwachakirite kiro guswa siasa nane kore for so long yes nakabera omwagenti wabarai bande abairete n'abatairete like nakorerete omweshimiwa Okero oyo bono oringo omwemisi bono oyo bori omuspika Solicitor General koroku Shadrack John Mose Kerusha Mumanyi even Nyambati governor obuli obagabana so siasa naraja korera igeka apart from siasa ngikende kiro kende kwaringa gokora mimi mfanya biashara na mbona ngate biashara gusonga nati tokore biashara sana kera apart from karona rura sembuli ngano nyumbani karanse nganyerere ngabona umutienyi ngwaroe wekorie side aso bakorana biashara bado biashara na mbiamona sana yes mbiamona sana umweshimiwa wa Bwari Yes. ore ime ya UDA Yeah. rokende no wachakirite sabali yao asikia mekega ya UDA njitindanganya vyama apparently nchina swa siasa the year 2020 end of 2020 before politics nchende I'm a business development manager. I'm a marketer by profession. So I was a business development manager as a company ya Rikuru Kuchandara Industries Limited. Naona agakorire gasiga area up to actually nacha ku resign ekirona acha kiri kuburi chikura omwaka o 2021 kirona isogeti kuburi kiro kyo women representative. Nande kirona isogeti nchina wana achite straight ne kiama kia UDA. Why ina rochi chia ideologies slogan nire tuabwate UDA ngakiria tokote ya bottom up wono ngo associate na ringe sana no muntu uri itsaria umuntu yiga uko ni misi no muntu maito bonjoreria muntu uko nichinyanya para umuntu uko endie boda boda na ngo associate na ringe sana ndengere na ngakiare ko banukubuga abantu abaga na baro banyore kuba bakwimukiririrwa iguru irinde tunyare ku uplift amagima y'abantu and that is why na kulete ideology ya William Samoei Ruto the current president nkaragaiga enero etimtete ku support and nabonja agite ko ngaswa UDA ngachaka nekiru kyo women representative na rikoboria nkabori gekira katikati unfortunately gusiya itogaiga ntubwate igento kirige kuruko clan matrix ngorigeri muri nyumba ki konyora kirugugete nyumba ki konyora kirugugete nane nyumba ki konyora kirugugete yes one mune empensemega yobo women representative ibatagite ntumunyari bari ese kiama kia UDA etu abate candidate yo mugabana urenge macho yes na inche bono no ara nkurujugari baka we between the two abaka kabanyari bari bakandangiri baganda no musubati tunyumete twarigereirie no bwate rango yo guchikora abasubati lakini mukuru nsema lakini mwensi babire mo kwenda wikoyo matigero yonde nande in their own wisdom bakarigere bakarona yaya nayo kora koraki nayo kura atiga ka mbaega ro mugaka machogone ne miaka konyo ya chego nande kiruka alko ligine kenene banyari bari bagatene tutukasura nyoro bugavana nari kunyara gupinga abantu bambwate but most importantly a party leader ani William Ruto e promise ngante na bona to gora kama gugutika ndotete to ko ekirukyo o nominated MC and trust you mingo tebe umureria pone gango chande na umirana na ekene na itebye ekene konyor in the year 2022 konyora tindaba ngo eguburayi bobo women igabona nekero na irangirio mukutano kwa rigereri na irangirio mukutano na itebye ekene ena ruete Nairobi asenari kole mirimo ngo chaga erusa matuko makeiga narigiriria abantu buna bamenyete natena gakiti gangende njigo chinchi amagima gari lakini konyantinda tora one on one interaction no musipati ugusi yes emyake yiga nabere se county assembly yangire ribaka tyo gwisaransa no musipati yekera bono mungusi imenyete nima tembura ya usimutinyikie gotu nima tabantu mutinyiki bagokomera nima chichiro chetu cha usi challenge chichiro so nanyo experience one on one in bunamenyete gusi eribono ndate ningote na bona roninde tekora nyasayo matenko bangari bintu bya ninjira yayo God had not planned bunanga kieria mbo women and that is why and I agree na ngakiri konyora tindaba
lakini bono igana aberire na arigereire na manyire I have represented omaite rubugate niya yoko represent abaswati erie nari gochiko represent National Assembly but still na iru ribaga yoko represent abaswati though in the county assembly this wali gochiko boli guna bangina baiga bonse bandigate na bagaka kigwa kolira bangina in the period kwa ba represent igwate mire kobera na barabo ngikwa kolire ngikwa rolire what do you think you can do better because either way na reko women rep na baswati na reko to represent unandegega in the assembly as a gender top up nominee I'm still representing women and kama na watu muswati asenkoro yane then I'm still doing what God wanted me to do at this time kero kene kero tukwira na maya ke ninki kiagere to resign korwa semere mokarona siasa no oranyore ribagarigia actually nisekurigiria se ensamo ya nemirimo na se siasa na bonda gote na maybe gari sina kurire mirimo ebintu mbia byari ngake I mean asekirwe ke kaboneka kyo bo women bo kyo bo MC because mete kana rwete semire munari giditi nyangende bo women kwa ese sama pato bonega mapatane na ari nsake compared na ari hinge kyo na ari hinge ukurigas lakini yentonkere togoteba there need to be women in the society bahagotenina barua nesegio muswati na moncho ndebwansi murigerio ndigereire ese gintingete kurumambe mpaka marogoba nesegio muswati because narigerire society ete agusi ngonye compare niche community chinde narire nturense soborai nturense asebinte bingi ngaki ogo isokia ogendo form egento gekuru change and that is why nkarizain ngatayabona tigangende gusi ndakorera igintu gekuru obokoreri mbo mutumwa wabaswati baitu nkwane sauti yabo yes nekiro genderete kwa omokoreri wa bagusi gose anamona kiro kwa wakilisha baswati egerore at the county assembly ekiro amangana in terms of development usama gendera nchara kiyo changiera metekero kino mancho muri ngo chiaro polinga ekirore nominated mire mokiora akorera abantu untuna nominated MCs as I said eroli yetu uno mo MC onde bwenzi etuwata oversight legislation and representation nerere yo mo MC ore elected no mo MC ore nominated yani tofauti teyo mwenzi na GMCA moko kolega sinse isem in terms of oversight na so kuligereria na kumulika serikali ye county ngasikie kokora ngakigasi yabo ngikirasyo mwana inchi chire and that is what we do 20 nchenko endese committee ya trade nincho mo vice chair we committee ya trade na ndi oversight ite tokora through committees mangana echichiro kumulika tore twaligererie chiro getenkorosi gwe yarenge chiro getenebwa to gusa kintu getenkerega amangana echichiro completely togo cha mangana akoro kwa representation eri na ten esauti yo muswati keni yonse muswati agonte ingende nkore that is what I will go and say on their behalf the other role is very key is legislation korosiri chiko goikana inche muno muswati nominated ngende ngisaranse torosi ya machiko are related no muswati because ekera basacha bakore umeto tuyambate taboti nere mukunguru musacha moga musacha njenanya korora musacha obogole tubulito mitinyi kyanda igobone kera basacha bari bunge gari batenda ngo twetiri bara machiko muswati ori mulito mbama iti kubuguri bulito ngakikuri yes muswati musacha nkite yonanya korora kobina okonyoro mwana so njobu no muswati nkobina nkonyoro mwana ni met the pain o muswati agwetera o musaja agocha nyombo begete suti nengaseti oisaransa njobu no muswati ninche meto muswati nkwenda araru ekondo achiche nyomba ro sire ngolu yakoreki so esa utio muswati sisi tunaielewa sana and that is why tuko hapo ku represent moko body ama chikoto etri ya baswati yes last week we were celebrating ntuete tige ntuge a gender mainstreaming policy a policy na ndente munchimonda ngeri tukua neto tuare conversation ya that policy a policy ngia sana igochiko konyu muswati wetu and inere gasiane and I pushed ngatena tindi korara mbake policy ya koriki yetire tuanye tete last week kama kwa roche tuare shere nene sana tukakokana igente kigo muswati na bwata igento kendi muno muswati oramboli na legislation tichi kondire galia bone gatogenderete ko fine tune na rari ne policy na nego chitoro soki bwangwe yento ngiri kwa child protection policy
musubati ninche nkuburi mwana na buguri oburito na hasokia na amwa orobero gonga na mokinya ninche nkubwata liberera ne guri bereri mwana ndire igoro nini nini. So I relate with abasubati bonsi bari ngagari igobono ningo chature ne policy gete nande koruku child protection policy ina iga kero mongo torigere rigaria ntori flower girls assembly gari na bona basukungu abungi bakora ngokora turi gasieri baada basacha bakokora lakini tuacha na machiko na ndari related no musubati na machika ya basacha naro we contribute because akatu ari gwe trichiko bine riga ya basubati tari basubati boka baitete abasacha mbali ngoro bakatubwate because abasacha ngo represent bara basubati ngagani na barabwe kero bagocha na machiko ago support unabone gantu bwate the Kisii County investment bill ile ese committee ane lakini tera ikalende ne togendete ko fine tune nero the go cover investment ya kero muntu but we, from the committee where we sit but I'm contributing to that go kinenge no muswati ori nominated no musacho ori elected ni tofauti ni aroro tofauti teyo we all work for the people mbia muno sana ne kero gukwana kero kende na bukunyara kubiki koroto kya basubati sinjo no musubati ngwaro chegento kya korekana ta asenya gitari ya magena yes ne county ya Kisii kero kende what do you have to say about that incident? Kwanza kabisa ndu pole anene uchasomo nyewe naro chokolera sana usiria daughter in law. And number one nintete kotebana our system is broken. A system yetu si Kisii County mangana yichinya gitari ni broken. No bororo sana na ndiniri yenda sana. Ekero musubati abagwiri umwana emyaka emetinyi kianda ochire nyegitari omongi noro chabwata yekoto nimbake gitamba gochikobori tyo mwana instead ako receive omwana omanya ko egwe gitondo. It is so wrong, it is very painful to our government, and I'm raising that statement tokoira na bunge. I will raise a statement in the assembly all the health facilities in Kisii ndobwate system is broken, and that one engo chakiro mwaziri ito o health abwati guno mu chief officer wae abwati guna bateniri bechinya gitari bonsi ipi. They actually need to be answerable to the women of Kisii County, because when anto baswati ba Kisii County we are going to ask those questions. Yes, they need to be answerable na ndibatoteina nkikiabete what went wrong nkikiagerete bakabeko muswati yoyiga all this time in the hospital kerwaro chena there is a complication. Because oma itekero oise kurigirio muganori muswati uri nabere tenye gitari gari for over 8 hours after baro dirina there is a complication. Ichi ambulance yaburete, that is a question. Ne ambulance yaburete kuyo muswati yiga emorete level 5 level 6 wosenkia tere no ya level 5 yari ngange gai. What happened? Was it laxity from the medical practitioners? Omo naso rengegari omo CEO rengegari. What happened? Those are questions that we are going to ask, and we need answers. And I think we are going to hold a press soon on the same and ask those questions. And we will need the and that by then I'm going to write a statement. Asi ya bunge yaito. Ntotagete omo waziri, no mo chief officer. Bagende batoe reports. Watoteri kia happen because ekine kesi ekemo. Toko tano no monto ya omo sirire. That is going to happen again and again. And this is not the first case. Mangana mangi tanto kusiria. Abasubati babiri bagusiria magi mabo bakogonkia. And that is a problem. Yes. Abasubati mbare batari konyara ko umaite amapata ito na hadi tofauti. Ekero ogo chikonyoro mwana egento kirige kuruko ya ultrasound owende gokorerwa barigire ngikyo mwana araire. Unfortunately batari konyara gwikira. Tari bonse batari bakonyara gwikira. Okonyoro munasi ago kuna iga oigo mutu urasikete. A complication igakoba, we need to agree on the response system. We need to agree ngekia basubati bakonyora abana bakoba treated. And that I commit to musubati itori gusi. Nankore is in the statement yeyu, and we are going to follow up. Nando mwaziri chenu will give us answers. Tote tarwe ato ama chibuna nkikiasire tio musubati yoyo and the rising cases during childbirth. What is happening? Mbia mono akigima omweshumi wanyatiji kero kino nobate kende ose comment ya singane yes jumete na nyota abangabane so ni mbate experience ni maite our characters women akarotora se position get like kabanya gitari our nurses are so rude akarona alikuwa nyoro mwana I was preferring yumo sacha anihudumie
akaro umuntu yako yagasari ukorera naroje bakamariga geteka timu manya kinanyorete nkorera sitekaranse omusubati nasyorengo since airete omukamo ro nyagitari tarenge nacha ati omuntu akobina oyone besenya akobata bakubikira omusubati okochikonyoro omwana orosire amache gatenene ekatanda kyabo de nyagitari. What happened? Ekaro abeto kutukubururuge mumambia ekaro munyagitari omwana nachete because bagate omunyagitari omwana nachete erenki akorete. The mother-in-law nasabete referral to Kisi. Why bari kumurina? Maybe there is something very hidden to tamanyiti. I said department ya Kenya wide. Leta kiri kurigiri. Ekia gara nyagitari kwa kugenda kwa konyo bukima. Ekia nekia kwa tuwa taba nyagitari. Nyagitari watu nyagitari yochete skuru agasoma mono kumbwa ama etenga nyumo tu kumwati iko tukubima tumanya manya kutokumwa. Ere no mwana ale konyo regere dokere risk. You know that all pregnant, you go at risk. In case when you have any problem, no go. And I never come one away. Yes, never was going to one over never take care of. We are Oikwange, but you remember in much other Kosara. On your past, you know something like 3 hours. The part of the farm to Kissy. And you are Sinchiro, she could never was on that. I can't really imagine you got a corner. Was ndari gakon umwana akon was ni mwana ndari gakon era akon ekyara bana bango tobata chindaje egendo ya muna my colleague tabire tigagende kora ise statement nenjeni ngande kora ise ase punga ya Nyamira elinde tobe kabantu babalat abanyegitari babalat bakonyamba kima ya bantu bandi mtoko abanyegitari twensipi that's what abanyegitari tokatwa politician tokatwara abarimu tokatwara all categories of people. Kiro kinde kiro wakwanire nga abasubati kiro konyora no nyudu mali se chinyagitari konyora nga nkotema tore ko baba bisa ucha sabande ninkyura nyare kuburi abasubati abaiga abakona na obohereri gucha se abantu obande ndochenga eyo nengana egendrete kwaneke wase chinsemo o kosekero tokeme tukukwanira abarai abasubati una bono konyora nga obokoreri bwabo gucha se omusubati onde nigo oboko obororo. Chibaito wa tokotora wa ona enemies women. Yango aka story akega na agente gachikore Chester sha. Karona agenda kanyora ba ko Chester bale lainiga. Uno narukuru gesiri ngachikana certain lady as a desk. Koma tabinta takore Chester sha. Ah ngende so road ya konte ngagenda genda bwe Chester. You can register. How? Nkamutika ngana so mosa onda kangresa gantebia. Asengenje system erense okogenda obategana igana naboko register options chigo kwa naboko nyara bakoreki ogofila ono ngasoka mono kwibulinga umusiba tuli gwanto gonyara lakini umuroyo ongerere buya wae tole ababisa into asinto kuna basubate taso wa nako tenga sobora yobo abangina nabo bakachikora abange lakini twanga ini into asinto ntwanchaini timaite reason tinda manyara lakini ekaro to buruke ina bagaka na bangina nabo konyora nga bagaka nkoro ibali chingoro cha sabangina ekaro kona konyora omwana okonyora umusacha akugushugulikira bwangu na ende buya lakini ekaro konyora omusubati yani nako kurutana ko tabi jinsa cha ukaro kende chekire njiki kyambereire lakini nyasaga nkonya chinguru nkanyora omwana njibeka seketanda ndako tagostoka ndenga nsanchiraika kinyugwete pinga na ikereru nkabwata ngasukumo omwana akaguchi Florence abu abude robi bomwana mwana libawe tukumenya kwa takonkonya ekinde kenkaro timetinga mwali mukyogo takonyora atosomi ntubu nabasubati ngarora se position takoranga nayo ro mwali obwenze ekaro nyasago sendi kwa bera senye no bunyagitari okwari kirege ntako kore sakol like injonde ingantike siasa ndarwa nonde bwensi nunoro matangasachi abwe kenege ndo yani kiarwete korume no bonyagitari ngosukumire ngabono gendo somero bonyagitari nege ntoko nyora ibwete ngana bonyugwete kabo bonyagitari nabonyugwete kabo mwana biashara nabonyugwete kabo mwana ndo wate that problems there timadinga
nyasa oreke kurugora tukune usindu tugwanja go change as women wherever we are tokorera abantu egasibune bwenerete ebuna omo orai kero kende gose ore obuna omo MCA inchira kyura nyare ko change amangana buna yaiga upokorerio obo bekuru asabusubati ucha sabande kyagira onye gukurikiriria amangana ya basubati teko babiyekera abasubati bakona no echi afisi kwanyoranga abasubati bakora abantu niko bara abatindi kigima totakire ko change yani omo sala ngana nyasa ikyo mo iko kurugoro aso ekera aso musubati ore aso ofisi enda yose totakire ko change kyagira nintwe nayo lichikoni okoroga nayo kurugo y'umwana nayo kugenda mugondo nayo gukwanira abana bari ekirerio gukora mwari otageta abana babo babebuya nendera habo igo kifamily cyose ibikanye gimakero monta cheche aso chenga ekenonya gukora gekore tigatotia ko baso road tigatotia ko abantu bari selfish tigatotia ko abantu tugwatubo chai ego women ingo kwanira tigatwanja nintu asintwe nande twacha abantu bonse nanto babororo nase amagendero kero ase county ya Nyamira kero kende ncharanire kwa kodre contributions go chase amagendero uchasaba menyibe county ya Nyamira ni watarangos lakini ase nkonyara kokorande buna bono kurema kurwa ase nkurwa ward ya nene bwato mo MC ora elected na bana inchi okoruko Samuel Ogeto ekara agosabe gento kurwaria taraewa igongo gesuma bakagesoke onye go sabe para ego to go sabe para abantu babere onye nkorora ngatara iraneri gubuya nenje nkuge suguma ego go to go sirana inche bona nominated ekyati nyara ko mutambuka muto karororo ekarale mutu onde ko rumega yaye no ko motebinga omwe shimiwa ekene ego to go tebererani asa to kunyara ngotema tole gokora nana nari go saba bana inche baito ba koru Nyamira baka amwibani regretting inaki etwatetenga kiembe kiara since twaswete in that assembly ntora korera bana inchi magendero baka bagokibona into mpara itaberana erisoneri chiseki ko chire chinyinge ko bwa magendero okuruta na mangana go koro ko bwa magendero toko cha sense mo ya nominated timbasa ti ngovendi onde ntosi kiribuna nominated ogotema koborie gento kwe wokuborunga no bwate ward no nyenge ntoko giacha ndoriko kewa equally okay ndoriko kana they are elected abana nchimba batagete lakini karo mwana nchako cha koboria maswa ndoriko nyoranga elected and nominated naro unabono asensa moye chipara na agenda matanga ngabere akaro egariana yakwamira ase nasugete birale kwanza bamanya ningo kyara mbare ko nyendu serisi ya soete ngakira mali bakanyesukia bakanyereta paragati ngataba ngaki aba muraba kore gasti anso kemba korire chai no nyenja iri mbanye nyweti ebante bati bantu metamanga na makongo chi county ya Nyamira baka ebante bati nga we are waiting for you inogenda karanse sibiragira karomurache kubori chikureri yakabere 2027 teria tambe no eranga mbi muno ekero gende tugukwanira yo kero kene na iguko watoranga omo speaker nere Okero apa speaker bare county ya Nyamira ngani neri komu omo speaker orabo ne gakoro kwano ku Okero we terade munali chiko mune koti eragete impeachment nyabete lakini akare koti yali garete ekanyore kananga impeachment inja kore tu unebwenerete so ne ekoti ya mwiraniri bono ne roro legally no muskenya varo oh I'm sorry, that's a story for another day. Sure. Mbi mona sana omweshimiwa obware kero tugukwanira bono county to muri county ya Kisii kero kendo kero koligereria obwa mategati yaba MCA you are one of them obwa mate boino ne serikali ene guse na omo embosi eno kuna ase county na kibore antu kusimbia to ntonga bana banyamira bali segirioka no in Kisii kente to kotenani ntebye mwanchu murigereria we disagree kero tore bunge gare ntugotera twenzi abantu mugotwara bari kintu ku divergent opinions bagotwara ebirengereria bitarenganaini
na aye kwalingereri ni pali yiga yari ko bayiga uyo lengeri ni yari ko bayiga we disagree in the house lakini tirikorosi wadui we are very good friends njoma tena utokurwana mali tokule na mali toko ikagesieli twabona na kikwara na akoraga kwanza kwa kwara iga halina ngakina akora nao kani ngende na bona twawire ngende ke kure ngakikwara twaka ndubabugeti and you see at the end of the day we don't become enemies nduna basani aba nene sana ande tuanchaini so in Kisii complication ndubate challenges chetu leadership ndubate and tugate challenges chiambagenderero and that we blame different sectors una nyamira bago tambara akora kende noni ntumkuranki kutoyensa ari matters development that I agree ni challenges chiroro lakini asobu amate between into aba MCA saba MCA ndugate aya ubu amate between aba MCA uchi aso mu governor umura yuto ubusiga ntundu bwati mangana ogwa akana gwekatu akane because umatinchi ningere gari igasikuru oversight mugabana wika mutena na kitata iga ahama gosonara but you see that does not make me his enemy como kaninde ade esabgate challenge wika mutena gabana kinturi gwanchirana we disagree in opinions lakini nando nyole no mugabana one no buto kwa ntwaseka ndana kini bwa na ngakibono uri ndene ya yento kiriko ikatwale kwa koraiga wika bantu batuke bawo gokora bawo shitu wake kona rioko na ina ayo kuminyoka umaito utare igakiro mundawo wake chingobi you don't know ekero kokora igentekerekia nekiro ekero kokora kireke it's important to arama ntu baria bakora go criticize mundawo tena shati ya uko ipnere waiti kana nyogwa sibeti to sibeti buya iga akarama ngara muntu itari akwangete muntu yo arigeririo reya la merese yanga ya ata ete osiri yangi ya ebendabu nerige karo soka uchisko gari abantu batari korana no muchafuri our relationship with the national government ndo bwate shida ndo bona we are celebrating we have the PS Isaboki ochoretu samangana yes Isaboki used to work for multi choice nje na interview ile Isaboko yiga na orete tu ase a committee ane again tunkere tu etetikiarin kurukwa the Kisii County Credit Scheme ya wenta ko bachi basityo kwa abangi abantu bakorire biasara and nero rete tu nero bete proposed no mochabwe committee igo I interviewed him and I remember na modete during the interview committee you are too smart for this position akiga na ona modete ai urumunga ni mono for position yiga because a credit scheme ikiabate budget ya 40 million uritari mondo wenta kwa wewe ndukibate budget ya 40 million arani he was too smart if you engage him for once yani monda abera appointed ntariko complain ogo isaneka yes ask us the relationship with the national government we have a CS education migo sugamba ikinekero umuraibu ensato ire gocha gusi abantu bagwenda banyagukura gucura n'abantu banyamira mbobotke kini nande ngote abanyamira n'abakungu baito nontika baremereri abantu banyamira ndo baita mono ntuko baita lakini barabu bato kubanjira bawuge kero metu ayuga netsegi cyabo tigabanyakuga but into Kisii County we cannot complain and even Nyamira cannot complain mbwatu musolicitor general Shadrack Mose is a solicitor general he comes from Nyamira so our relationship with the national government is not bad Montondeta you're 100%. As I said, the county government is not 100%. The national government is not 100%. Lakini ngo kwa turege ntuge kuruku fine tuning. Ningi kweta ngo gusiga yabantu ko dana tene usine kiyo singa inga kinecheke. Una kiro tukuligeria omugavana kirangorete taro ya guchase ewonderia Masige East. Kwa rote buna gitaro nande no rote response yomo MP gusiseme cyo buna yaringe na tukuligeria nande etaro ya gucha ewonderi ya mwitangare na rokranga omo MCA mpari batwareti okwegwana ubuya mutari bitina bono inche my message maybe towards that abana bawo nabawo unaboneka umugavana wetu gusiyabwa tabana 70 once nabaye umwana naro kuragira ubukimo bonge naro kuragira ubukimo boke umwana naro kunuragira ari umunyerere nandi naro kunura naro umwana naro ri hyper ama mother of 6 dimbwa tabana sta nyumba ni matena naki akaiga na boga kirete igo nkabuga timangana munando mukwani kama nyani mbwa tu mwana uri very polite very silent oturiete oko mu understand bunare o matena oyega ota go cho guchanda
nandi narendege ukugamba bakamute kuraruga agenda angara kana nyora muizondi katara tara no nyambu yankara bastebo lakini kakolia mangana na kushauti nyumba ngima. So as a parent you understand your children. What I tell the governor aba MC aba igabatari nere tari ba muangite. They're just pointing out, as I told you, tarikiro muntu ra support omo MC bas boitangare Thomas Obari is a lawyer by profession. He's in the school of law. Kisiga ikakwanza ndo akosoma. No muntu musome. No mungainiare. He knows how to articulate issues. But at the end of the day, now what the responsibility yokorera abaitangare gas. Ngabone go mugabana abatakora gento kyabasubati. Unabone ngambora moigure nkoleta ndo mo CS mo waziri o health chimbero. Musubati okule. They need to be accountable. They will have to answer questions. Nande kinbago tena nkumurwaninde. I am not fighting anyone. Ene constituency ane. Ene constituency ane yakuniru. So ekere constituency obare yakuniru. Ose constituency ya oyo ndio ya mutume yakuniru. They have every right to ask. And governor takuwene tukoba point out because of that. Tigamanyana naki oyeiga nkolirale ngento kya inkera ababyeyi. Lakini ando no wechune batete kubeke segia babasi batigete ya basi. Let them agree. Mugabana amanye mwana onenare amagoso nara asakorekanire ba correct ada anangiria abantu bayamo. I'm looking for a day mugabana akorangiria ba MCA ba 70 yamo metege yanko baturi cluster aba MCA bali be governor nande bali batari ba governor kuna njaro nanya ko bo MCA governor maybe nesing njeki ya mankorwa njende kia makia UDA maybe ising to disagree na ideologies na ndeta lazima tuagirigire yento ndire ngota nenki na bangorigire umuntu no mumwamu lakini aikwara na yayo bumwamu bwa embwa to burabumi iko ondeta yole bobe we are all right neri kwa na to ari opinion ya nena na yayo no mumwamu ne roro stay yaro. So me and the governor we always disagree on ideologies and that does not make him a bad person. Mugabana no miyali lakini ibintu mbire tokugania akore nandi mantu bali barangi nere mbako motebya. Yes. Yakere batete bamorokina royalty ono kuikamanta abandi barosie group yabo bakomotena gabanaga iga your house is not in order, put your house in order. Nandi bone gabana went atike gutwari bitimu bya abantu uzembali ngabya abika abantu bonzi yamu ayori kwanza omera rero ngikigwata ite ngokolere yaya njina te tokorega negane kiria kunyara okorete kiria tanyara wethe na aigwachire muno gintu iki kionge akora ngie kunyarikana. It's very simple but do not divide your house ovo no musacho bwata bakungu babiri okonyora tanya gutiga bakungu abaigwanane because kera bakungu bakoigwana takora kitakutwara morembe abantu abonzi bibachamo awokora ono divide and rule. It's in the 48 laws of power. Sometimes you just have to divide your people so that you rule or make yoga abe enemy yoyo inokoreki rule. And that is also his way. Lakini kwa tena I agree and disagree with him but ntoba tishida gusinge yani yo bitina na ntuanga inimono we only disagree. And that is politics. Na siasa na by this siasa onyora man onyora mo nega ba MCA bon situ ako sito ko bugati mo kwa na kurumai tawo koragas aba busiti kama menye this is a problem lakini kero wako rambali ba kwanaga ono mbona bwana ngo musibati yo kwete magina ngo chiko kwana I know musani bo mugaba no went to protect you mugaba ono to restore amu ako mo protect ndoko tigaba na inchi ba komia. Some of the people must come out and speak. Vaso kerio gikigima. Yes. Na nito kona mangara na bono finances. Ai bono musubati kirokende chinga kitete campaign. Inchiranero konyoranga ebitokingo gokea vire birera omusubati ta konyore kiroge kiga kyoborai. Yes. Na ndente tingo tebi and that is why I want you to find a day to discuss again gender mainstreaming policy and the challenges abantu babwate in politics. Yes. And challenges abasubati baruburai bakonyora. Na ndese tuwachikorera magoso nestore buya. Like right now we have a population of 51%. Abasubati. Na igoto take goeti kuru mugavana omujumbe tuwetikirege nto kurugurumba kanse we can. Yes. Na botoko chora basubati boka if we want to. But we are not doing that. What are the challenges? A challenge yemo na mbe yemo bune yuko abori mangana finances.
ekero togochaka ndubwa tigintu gikuru kwe level playing field yani asali egegetie kigatosoke n'umusacha tokoreki tuminyoke nchebu n'umuswati ntarate nekero wikangende mboli muswitati one muboli na akyomwana nganchere actually kero na ikoboli ekirogo ena achiete nkaeberio mugaka and it took him 4 months koteba yes emetinyene ngomoyega nyomba ngometekage omwanjira yakiwa nole smatiga yani nkamotebi tisifa chonsi bichirense baka limo agachaka limo kagande ometa gosoka gali abasacha bamotena mukungu wabo chikura mukungu we kwa motigere nsoma umusubati utiko musubati akasubati yakao kali kiniga akauga tigirense abasacha bali bali siasa mbako ule and that is the perception yerororo mone tokana nona basacha baitu kotwali bagali yoka kurunyombo bolie kura kwanyora ni challenge bono kwanyora ri bagali umusacha yenda nyokobyara makobyara nalega na nimichwa nandikirite akoro kwasa alo de nobody umusubati yense igonsa ngapi wacha wasi bintu ngaga ndio cha kuruga ndio wacha kwaro siga ebintu nyomba but again it's important abantu bamenye nango kora tubiga chechons nona abana nkonya turi nanyoro umwana n'umuntu siya ige minute sigasi bingo kora tore mwanjo muri nama itchikasi sigasi emeremo yonsi ngwikiranire none keroro oro mwana siasa so it's important people have that conversation bamanye amangana echibesa Kisi County mcheno no muswati kamnandega tindi gwateru se tindi kwa gubogondo nagata muswati gwateru chikaunti chini gwateru bali togo chicha no mugondo linago lire echibestiani umusacha anchera ne ori ko mugondo echibesa eri title deed ta wacha title deed bakota umulumu no musacha igona boko echibestiao mogende mogole lakini title deed ori kire musacha singe ncho mugondo gwente koroki ugwente ko musacha so kwani manya konyorana ni ntaka kwenda ko buri loan na bwari timbu ati no documentation ende onzi nginje no mungani yake njembere bibi mbisete ya macho yani njene ndi mbisete bike abiyane bike gake go bimu gakata maite yake ro kumanya nande muchi konsera go kumanya onzeli igwa mugondo mbere ngite secretary ande biri nkora beka kando no uchi konyo moyo onde ndoba kana byonzi no I'm just it's on a light note kwanyora na no musipati lo kuchikonyora niga sinkom nkai twanyarire konyora mabaga ye chigasi yaya nduranyora mabaga ariko chiskuru nkwanda tori chiskuru buna basacha yes we are learning we are going to school abasibati baitu are performing very highly ogende school bono iga we are even taking the STEM courses umetakare science sichamenyire ni abasacha ubo engineer mu engineer musibati chikosi cya basibati cyari ngo bonasi ngizu no rigeri one se bitabo icyoli obwari munande tari bwesabu batese batoye Kiswahili siali etonya kwegeria bana chikwaya. Those are the gone days. The challenges in finances in Chiroro because musibati tari go chakira the same level lakini tutube kigente kimanyikane gai finances chi campaign umeta bantu bakona ngirasi muri kichibeza njwa iboli chikurai musiye ituga igotenene kunangosa ukaiga sina paki gari anenza abantu ngomera agabo unaki aho tena tukwanire nkwanire obaboli hayambia muri kwa mukwana no ko kama yanki nkwanire ndi salamu gwataka ukoro ne haya tukwanire ndi ko kwatukwanire yana agukwanire mpaka no ko bakora kikwambo iko kwatukwanire ya yan siasa tore mangana arega ko ina kora bwango tukwanire iho gandi tukwana ogwani zo kukwana manya wata kora bwango tukwanire kome ko iboli na ogukwanire konkoroki ogukwanire no mubuko ogukwanire no mubuko abasubati nkonyora turi ntubwate chibesa turanyare ko muscle men yes some few nkonyora turi nandi bone gantu tetkonda siasa buno musubati tokana siasa tutingete na we can fight, we can campaign, we can do everything kiribago kora gegara kero tokote na what a man can do, a woman can do, we can still do nteteko koso musanyo yone akegwa gasali ate na abasubati mbabwate tempers mono kari basubati boka even the men aba women nabara pressure iri skali iri nyumba gali ni nyinge bono kokonyoro musubati ire ni iri na way or another nobokonyo ni challenges especially to the nurse at Magena. I do not want to conclude uno munasi oria nero bwatama mocho ikagera mwana itakoraki omuswati yosira
because omete munasi oyo nebo konyora uganyete na naki yaya umete ni nasi agwente gukora the basic needs tio boereria dosi oyo kirachete nero gwente gotena naki ekirona chitenki na find it out ero munasi omete ntuwa subati tata njiranyo banasta ngochingiriran nje kwanza ngo kule nyagitali ngi makuruguru mbakanze omunasi na bagojo pimo nyora 2 cm lakini ngo kurora ganyinje na ikire Muna bona nyoro munasi one na korete hapat and that's why ntate ikorutera umusubati yuiga okoboko ntutana nayi kwa kweta magoso abantu bonsi tigate all system erigererigu umuntu yo chetero yo kabere nkiya nyorete inkiye kayete mbakora rifaro nakina ako tena njetindi go question musinu munasi goseniki I need a statement kuromo waziri woki wabachana yes mbiya mono sana omweshimiwa nyatiti Krakende emichando ni ndiko arorera no musubati ase ebrogete gabyo kora. Seninki yakogira amusubati mangembe ngombe chiko. Na mangana ni na kiegete goteba ritanga. Abasubati ngito bakachikira. Bani na babachikura muno kugwana na basacha. That's why karo mondaro mwene akurije kura guchikana bangena. Abasai number 2 okorera bagaka. Nande nile swali nechengo na kwebore naki ngi ako karento abangena tutari bakara abangena bande chikura ekyare nduto waka chikura mono etwangaide narake abasubati bonde bobo etembali wesoke no nyamba no mbono kumetura abasubati 13 asi account assembly ya Nyamira ego nare ko borio mwanchu murigereri nga for example ndacha gosema ngari ambasabe kerogo monge Neneri swali nkuburi na yebu nakwali mbolire nenje naletomire bisaba subati gosaba ngena ngaki nkigeko kere mutare kwa bangena bande ebirogo ekyagara we can perform as tu abekiru atokora emiremo rorobya ngiyakora batari wanja gotoye ebirogo ebi ngiyakogara ekaro omusubati atenere kuboria ekirogo amaswali akubucha naliyo konyora omuntu agateba aujaka kogo frame muna kumanyite naliyo konyora amatusi amakongu naliyo gotebigwa anyata iyo muno tongire naliyo konyora omuntu ago describe ogotebi buna muno resore mbiko sibuno resore nge makese isi eko tomba mai naliyo akumanya naliyo watinge ko tomuntu kubeka number 4 ngako chakota ibona bono nale gotebi abantu baito ba Kenya na Gusii tigatutiego chaya basubati mochionde iga umugaka agatama agatigera umongina abana kagenda agatiga umwana omonde kare class 7 mongino yaga struggle agakolia abana form 4 akabakori college umusaja bona agacha gochekara akaro umongina aruro botaka achieta agatiga umongino yo gotwerwe nyumba umugaka wakone gocha akanyore michie yagachire buya abana baka gatanta nanga abana igona kyo mukungu atamete kwa gachenka wasina kyo mukungu atagache county wasina kyo mukungu atagache ward abakungu kwanse barakole merememene no muraria kobwa abasacha doroje meremo mongino ri Patricia akora ali ward yae na eto tatigana metenge ward ine yo mongina chipara chire na ko ganda gochi asikate gochi sobo maria namba tanga no mo actually she was rated the best asema ngane chipara chiremire nende chingurire chibekiro moro mu standard chigale iri buja karanganya ngane eward yo mukungu naru nkaruwa rorongogete my colleague nkongore namba ya Beatrice nyengo kwande rinde mo congratulate tigabono nkebeke nande nkebeke ngatebe bono iga 20 pia se tuabeta abasobati tigatosirane ekiarano chonyugwere bobe ekewo kyane kyo gwaka siasa na gokore gasi 20 pinto ko babaraya se county osento ko babaraya so bogabana mongene tiro so manyi nanko nyakoteba ari nkobogere kero kyo bogabana Nyamira no metama ngana gotebe taranya manya lakini nko nyaigotori totale wanja tosirane muna abasobati onye 2027 yuko tuchora basubati donye mpatano gose komimole munense go change mbe mono sana in terms of finances enaki abasubati bakonyara anara ali bagwetera kuna oyo meno omweshimiwa wali atebe a challenge neyo basubati ntora wibaga mono toranyore besa awamena igonda gobaruka bulldozers chibesa mbabuwate
ekara ba chibesa nkoboriare igagweta bono mono aru chibesa mono erinorolekane bosa eraite tabwati njira aragotenga ki nkoboriore mbora yani there's no man onya go step down atigero mukungu igara kuganda misa bakuimukia makono igoroti igobona sense mo ya financially ngobatole na a problem ende timaitio morgyo chitakate ndeko kurungo gosera ngonya torasera abantu ngaincho tokwana nya torabakwani torabarora enjire yoko basera igobona kure itoko ye no chokwana mangana maya aburukaine no boke togotegaro nande tokoro lakini omonto ndaru ali otabwati kende bio takore bora ikendo daganda ali pungarare ota shouting apara teraba gosine gitara yo mario gose bali ba city mbara akanwa singe njacha nebesa oine roko yego bonde gento keni yatete nigike mangana financially ekoto konyera tore down omonto no chobwate chibesa tabwati bora ya sare oyegwekero kene kiyatwaitire timaite nekene gitoka tokirusa abantu ba minto bali abanenchi bali kare ngaki number 1 motora beke besa mutu omonto nabwate leadership in him ogose in ha nanyare ko perform nare performer ekikese kolgere go konyoranga aba sobati tori bagali ritangani kokoro borai bati to kolgere chibesa nkorare gatoli nkora sero to mbiya muno kero kene gwatoringa abasubati bari bachori gose bari murase birogo mwatemire gukora arie gose mwatemire gukora emirimo abantu baitaberane ukorenginga nonye bari umanyete bari ebirogo bari bakiri chukura mpa ko bari buna role model sibyo no kere bya muchaza abantu bani bari abasaya bakaba ukira bono bari ko baba abarai a very good example Gladys Wanga na privilege de kanda se county yayo kora tara mugaba na boma pe yes umusobati ori no monto korete gasi ori bono is a role model bona bongo ko example kiayenga in case ngende ko sema ngari ntene mate binkonyo bwe musie ni mate njeranda nyoro se chipara ni mate njeranda unsa somo na no nensa be bintu bicha se wodian kumatenga for example na bone se yire nyamira mata tuko na wanaume wako na misimamo mikali lakini nyana basobate balenga ngatu orabeta kare to sabe bintu bicha toirase abana inchi because yo chotene na igora no maneno watere na igora abantu gatiamba umiete abasobate ngote matore ko korabia nandi ntwanye terende karata korore kananaro ngwe gutole buya ngaki mweshuwa Priscilla na ewe kerogo ole mirechi para chire manga ward cha rabire era mariogo gara sinya gitari abari mu baisidi otonyire ngwaka no bari chindoje chinsoko muna bakungu togo chiroje charosi wa bando bakogende getacho batacha amache bakoreki basoka mbia abono kigiba kiragendo oburai obwamate wow no mwemsi obo mbia pore ntobati mochando no linga singa chiseki chire ase county chiabero frequently ntoranyora resources chiko genda ase ward chigenda kokonya abantu baito bono nje asomwanjo muligererio ndigerereti nariko sababa MCA baito banyamira bonse no mugaba noito natome link ngagete mondigerereti abana babo bonse nanto gwakero ngobe nabantu bonse 34 kyaro yo muna tonyorete mbale bako gwakera mono bale nayaime nandi mbale batagwakere bale siko lakini asengenjo ya magendero y'abana njira no bato tomete guchiaria anja abana aba MCA babonsi obo ikaransinse akaro ba allocate o implement ebintu biganda se ward abana nje bakonyake kyara se gichi togokora nchi koreta magendero nonya kurumo tienyo kianda moraria bakabunanye karanse tegaiga egendo konyora na gashara akuchiro nchiko butora chiagenda allowances nonya ne shiringi njanya goso ase account yana no mutano ringo umuchando bone sege chichirororo umuchando sege chichirororo nona abana baito igo bare chiskuru kimungu sengenjo tobwate mune kindi bata abana bakabale school ni ntagete nkora gerande nari sikomo nabano chilingi nkoro kyango tumundu chieme chango tindi konyara wikarania sengenjo ngatimbuga tibesa ndanyara gotumu machango sino bwo boroire osino bwo mwana kogende school osino yo bwo monto bwato bakomo chisege chisekobye kwansemo nabakonyara ngakona kero simenga omweshimwe ngo takonyo retoro kiane ekyo bono gusinyonjo gotebya abantu bono twiranire ko chandeka bono tubekene monto nabotonga monto ndabwensi ayibona ngokwanira
abanyamira nabo ngotebie kemene korwa iganga ki ntobwati besa wetera chisegi magendero taracha sechi ward wethera chisegi bono tosabirani ninte nasabire ngaba abaishimiwa baminto bagende mugabana abaligi twikaransense tokwane totwara umuntu oyomo tokorera abana nje gaskera na kitoko korari ndo chitigwakira na nkobi gose kora amana gose kominyokani Kero matemere kuri mugabana obangire gwikaransa naino gwikira igabuna gwikira guchakira bono guchia nkuriganitore ekiara korwa muramuri yakane ntoramuri yakane no mugabana manyana atebanga otemere ko babeka mo lakini ba MCM bariko chamo amaro taratobeka lakini bono ngagetebona na kwandiga nande munari etegire bwe komanyane ngoturigiari gata turigie itukoria siasa no choto lange tonyaka bono twacho kwa na mangana yo borai wa bangina yes bono ngakija siasa you call me I'll come mbe mona sana mwancho murigire tokagenda sio mutu muko bwetita gikaibere abantu basiba maje rinde tunyara koirana gokorera Say your last prayer, Edna. Siyo kuna mwanamke na roho mbaya kama mama. Nakuomba. Are you crazy? You slapped me and I will slap you again. Mwah. Now listen to me. I'll shoot. Drop your weapon. Get Zuku Satellite today full kit at Kenya shillings 2,000. Enyorere Zuku Satellite rero. Eyubwate sigineta bwate scratch. Gura decoder amone dish asachi shilingi chiri wibere chimi kenda na mirongo kenda na kenda chuka. Usena buku gura decoder yuka asachi shilingi eliwe yemo chimi kenda na mirongo kenda na kenda. Wigo nabo okwego kene package ya busa umutinyo yomo. Yani free premium package. Asamange nabo kutalira eduka ya sungusia electronics sinsamo chake birigo kuse Mark Obare Skymax Supermarket imeyomo chulia Onyamira. Wigo nabo kutalira Gelsol imeya Masimba Plaza na Wigo Aleno eyue rangi na daraja imeyomo Chobosongo. Asamange ake simigwetera search number 0205200025 gose 0703010000. Zuku, life got better. Shah Ceramics ni gubago kwa a special offer. Bunu iga asachi tile au nukugora. Chikaton emeronge tato nigo kwa growth kilo isato bosa. Kukura chikaton meronge tao nigo kwa kilo isano na isato bosa. Kukura chikaton emerongo etano ne tato nigo kwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende. Size endeonse. Niko okoegwa ye asichi brand bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresimese number 0703943972 ajirago cha aseduka ya bere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Murigire nekera utora sekinyise kiomuhario kigima torenero umweshimiwa Dolphin Mwari nere Priscilla Nyatichi wana kira togo chukokora igoro yobora wabasubati anane mona asensemo eri ya siasa na ore nore no busubare wao ogosange kerengere kyao otaiga asestudio ndoje mbare Mwari kire amoko korene ninche ko yasoma ekiro togo cha gukora umweshimiwa Mwari tokore na sore ngote bana
kiro kina machiko nare mwana rewetia yoko ligereria amangana ya basubati. True. Yes. Inchira ki kusama chikaiga amaroro mugwate narari kuna abara ibara asebiro go chinga keche. Amachiko ekero togo itrichiko nekero buna nagote yogo chakwa bera nabangina kwarigirie challenge roro kwareta. Amachiko nara itete before us turanyera kuba to implement and the Women Enterprise Fund act ya 2016 itete go mwaka 2016 bado tera umaite challenge togo twanyora ni the numbers abasubati gare etore 20 abandi bonsi bina basacha wono go goikana mwachire nege tugete mutete kuitia nanda bange molino connected yes mutete bono muntete bono 20 bitete kuitia bono amangana Women Enterprise Fund so bekire budget abasacha batana kurarusi chibese charingi cyabangina turachibeka ka turakorera gento gete ecyabangina chikobara isikukunwa. And why I am advocating na murayonde bwensi piole gari tigango tuchako chora baraya basubati eni ntumente chinamba cheito yanyara none kertu go bageni egento na tanga na gotebe gende ye abasacha baitu nabaya nturi kubarwania ntutaiti mabagabo yaya ibagari umusacha tinkoli nyara tinte tageti eto taitiri bagari umuswati katikati ya basacha nekera basacha bawo kuana manganabo ntutotike gutumika umwete bono muneri okorera gosenkendike gutangazo abandi basacha babanye kuibangira ine na twamwirega bako chikubanga kwanya obi musubatayo jenda rangiri mundu gete ai kwale kwabe kubune flower garden last minute kwale ngoro nekera bako kole ntebe ai ngubuli gutoli nali swali ngo chetre na swati malinga bame mutokorangiri barangiri umuntu bamebeke bicha ero kenu muswati na alinge gari. And that is something we need to say no to. Okonya ono each contract chiko metento gwete na 30%. Bichi ko twete na 30% ya all government contracts. Wente kwenda se women and persons living with disability. Kwa manya konyora omuzaje chabuyega company na bero registered ni reteri mukungoye. Achita kamdenta ike tambulisha. Mukungoye kama tino kwanza kusenki kigende. Okay, no register company reteri mukungu. Ogenda usabe contract. Oegwa. And where I feel our system is broken too. Ekero muzacha chanero usainye contract eguroche company ne mukungu. Tigo mukungu yorangiri. And that's what we are calling for. Tigo mukungu yorangiri gwe. Muzacha unacha kokora. Umukungu manye yakoli neranya ole gaki na nyora gake. Umanyangi kigende. Okonyoro muzacha ochiro otumire reteri okoli kiringi. But I can give you benefit from that. So it's a system to going to work on, and those are you not part of amachika ito kaya tokorosi toko tena yaya tafadhali bekango. I think that statement was read by Honorable Gore. Muswati na rukuruku Honorable Lilian Gore. Na read the statement there. Okoboli the 30% threshold ye bekire ya contractors bekire ya on the government procurement procedure. Abaswati ngonyora baramba bakai na ekiro mogo sign ko make sure muru muswati yo chire. Because era contract muswati gaki tigo muswati ache ko receive a contract yeyu yeka niri tari ari kiregabo. Those are the discussions we are having. Amachiko ya basubati, as I said, na raya togende tukorosi. Amachika go chikogera tonyora no ni chibesa toko lingi tukuru ku sensitization. One gangwane abasubati mbalinga batanga senko boli baro gujumba. I only know of one Purity kirera ku rubonjari. Numusani onesa. Nero so kiro tena na ki nchenko boli ndo gujumba bwa bonjari. And trust you me. By the way, I move behind Purity. Ko ensure na ki o baba nkubulira kiro kyo bujumbe tiyango tokubuga tesi taro gusongora iki ngakine ntuko nyoro turi gusunu mujumbo yo mukuru bonjari. Baswati marenga bai so kiri kubulira kiro kyo bugabana. We have one. Her name is Jackie. Nkubulira le nere no monjari. Ontimete na banjari lakini bata banjari monjari nyumba yo mukungu. Wese kubuga ti history ya bonjari. Nakero umugano bonjari yo gwakero bonjari ya ngo nyumba yo mukungu. Nani ntu atigaliti asini nto nyoro mujumbe ku bonjari eto ibere tukiriaro na baswati Mama Teresa bitutu. Ngocha kabali ngo mujumbe. Tahinto ni sawa, we agree. But again, what I'm trying to say is oburaibu abaswati ama chikongo etore tuteta support oburaibu abaswati. But again, it's important. Nyesai ka power is not given, it's not given. Ogocha kwa nyiwi, it's grabbed actually. Kama yani mota gocha koletere. Baswati baitu kaki na basoro ire
tigana nchebugali ninsavu around yo kangende nandi tincha kuoka siasa kabiri let me be known nige ntonkire na atenete fo tigante ngitenere nige ntontena na ruane sigiyo musibati nande nsoke manye na gusi 2027 abasibati bago isoke uchikuburye birugo na abangi we are not weak elements control of budget bonega tari musibati Margaret Nyakango okoira serikali mbere sana okoira serikali mbere musibati nanu mugusi usitu nalezo nkuruzo boyega ekine kibago toirorera ntogwata mo auditor general nere omo auditor general no musibati kurukore ndirugoro aya tikiririga ari nsemo ya USA we have ulda momanyi omusibati obwete kirogo kyo bujumbe bwaga na nwale se assembly yaga ali aho kwane sauti lakini korunkaga mpaka moto lakini to wikankaga iga eto wikankaga obongo bwete bwa disappear because obongo boli anya bako mo describe kale ngumbo obongo boli tigo musibati ta chaka go tenne muna go tenne iga mwa boli akambalenga kabugate do not define a woman below my waist nditinde tu montan define go chinza please define ko rumo tuga ko chegora aro ngomboro tigo define ko kuraga no chakuru ko aigo no chakuru ko tiga namba kaga magoro chinze ntige define gura hasumutu uri kinana ki omusibati yiga nabwa te chisemi no bongaini aranyare kura ara itora isa komo ekirogo na anyare ko endarwane na ndire musibati burari and as I said isego ikana tindaira na burai bonde bwensi I'd want to have made a legacy ntige a legacy na kakigusiye tu abatu musibati yomo bono twekiri batano wose nandi nintabuga gosenji nande enko enda turuwane nandi mpaka baike 10 I will fight esegiyo musibati una na tebi abantu medena te abantu bakatena musibati omuntu wetu murungi abatena nje senkonyora abasibati bakurwana kamese giali ngiyo musibati no musacha nkora bwate si musibati yiga turarwana manyi ko bolinde gete na babanki kiri kwakora nge mangana ali ali nge gali bono because bono tuamanyire into marginalized nkurwani gutero to rigere rigen to what happened to our young girl Gloria Ruba no mu basiga uri nominated igari senate nkwaro cha ako increment yani akabitirirwa na soma liuko ali ikeire apology tata tigamba te apology kurwe nkoroimi kuna ntu as the women of Kisii njegeka no musibati ngo represent ni final nali somete ya ta somete last time yes how comes I'm not somete wono anche ngo tiare ko ira na civic carolise okay but you see that is wrong yes because that was incriminating okunogo te yu musibati na kakia kirukura tigango te bina kama na kogoseire tigandu unsabo kwabira kurwe nkoro ya nini tali ngote ibuno uturonde kariyo basonde nande tonsabo kwabira okwabira okugonga nante binche bwali ngabere ose na akorireke ose nimete kintu na hokorera let me say sorry in SSJRI maite ngote basori those are the kinds of discrimination tutatagete Oke assembly kai como muntu muswati go tena no te tukukwana abasacha batena bakubona kukwana munamo. By the way, no gwate no nyenka. No tororaga eke tugutenena tukurwana tsege chiga mukaine segere ngororo. And for baswati ba mindu, it is never easy. Tika tuisoki turwane segi ani ngutwara tori mikutano and bune bile yetete ngositoro kubeke budget ya sensitization. Tetogende binyurumi. Tori geria baswati chako basoki bone chinguto basoki. Besa ni etatuka. Baswati yetari boisubons ba nyolje besa. Lakini besa ni etatuka. Tika hango muswati turaye tubekira ini maiga yo muswati yo iminto. Turnyole byo kone intubike. Eri ndo muswati ko represent. Ngote amura baswati ane metu meme kona inu mwanyolira mabaga baswati. Mwanyoliri bagali yo koberasi. Orokyo bwancha ni gucha sabaswati bame. Because uadui kubwa ni kati ya mwanamke kwa mwanamke mwenzake. Yes. Ande kine kige ntokote mugostop. Nekiro tuko kwanira gusekero kendo gwakwanire oburayo bwiga. No ligetekero gokyo bwakilisha baswati ase county. Krokene no isanete no oburayo gokendereta ase kiro gekyo obuna bonaiga. Bona igo mu women reprobata kurukuduri sitonyaburi. Inenga kiayo kora. Nandi mche no muswati na batena sigi abaswati tindi ko swaga tegati itkondi yo moranyole mbwati tiri kondo nkurwani donya abana inchi nabo bamuchorete abakorere gasi ekera abana inchi bamuchorera akore gasi nabo bako mu makeri
njengo makinde from here because mwarana arike statement kamutema mama county toenge gender rescue center yerega iga inyumberia tutumie kuira abana baitu babaika bagotikonkwa abana bakonyora cases ya development from the villages aba bako babwate cases ya GBV issues ya GBV ndubwate rescue center gari na arike statement komo saba but kumuleka it is not within my mandate kumuleka women rape njengo muriko mu governor nabo nkora amagosaye lakini umuntu ngokora amagosaye abantu bamwete chikura n'abantu bari bere ground tigabache bamaki report card akara yikire 2027 njenda murangiri kandi omutema mu county gari okwale gukora igana but kama ngotebekana ninje ngoruana for women tinkorwani muswa yakara ninje nyore kirwe ninje nintete kirwe nintete kokorerwe njirinde yaya ninje nintete na bitukongo chakoegwe kirugu kyane ngegwa murembe nkore bunamanyete bonega ninjaka gukura kama tago change it has to go 5 years, it has to go to 2027 tumanyi gwake kura nabwata magosaye yes afil nabwata buyabwaye yes ebintu mbira akolire nandi muntu ndite yore 100%. So allow me timba tukukwanira amangana yo muswati sana stekirugo kiringo chikobolia eka ninte tanyoro mulembe atokorire gazi tachi gotebere kero mwarena ebandu waneti nakora woni tutete to mulembe nandi muswati onde bwenzi okomukuna. We will stand and say please do not touch her. Mbia mwana sana tokwenda se omweshimiwa Patri Priscilla ahikira kuligire kirikende abarai bari igoro yao pare abasubati tubate buna bano muwakilisha babasubati na nyakura se county ya Nyamira noro chenga ambari buna chirol model. Yes. Ningi sanegete mungina cherusha momanyi kote mara sa kunyara kirikire ngane gento kego cha saba na inchi nkore tare muna bono ebyombo konyire ebyombe nkorware besa oru nechiema muna bakora chesta machikalia babigete nga kere kiombe geko rikaigana chia chenda chiabo konyora bale chiema chiabo amangana achenda pest violence ngukurare na njibuna ngukura ejare tukondrinda rogo itomo kungu arongoti itukondri ngorora oko bwasaro mwana nyaruka ngotige ngotema ari kwegirira sa kunyara oninge sanigeta sare naende na bare role model to me mbia kigibane kero tukurigire kero kende amachiko nare mwetire se county ya Nyamira kwegera umwana musubati umwana munyaruka uso musubati ore umusubati mu Nyamira ndi aitetuwo omwakoria naende ndo jingali cha takolega se kiagera wikirege karo yanyarikani ngo musubati ogoseirwe omonto yu akorigi kumono naende nabakubekume muna bono musacha nare alikonate ogosero omwana oye nyaruka akumungena ngane skuru akumuira akairo omwana akamokoro mukungu Nairobi akumuita amubegete mbona mokaye akaro omwana arwara kumuinga kokaro test akanyora obeire morito nario mwana agusikensa mogosaba montesi myo gwakera ngino kumatebige ndukia mubereire akaro musacho lego ngwabere turatende agatama lakini nabarigigwa mongena cyo sana bakurita bakakariwa akabwato neria bwango igantara manyanga bado no alechera gose tindake bwati boya sengenjo of late thing torombera na assembly bujabya but lichikerio asenyamira ndigandira tokokore gasi yebo umbuya kigima nekera bono tisege ekego sekera kende buna wa no nyana ko erere nga tisege ntigenderete ase birogo njira kia basubati faranya rebo chamo ko ni kenga bakoli tisege tigendeta se society ane muno no nyase se county ai gabon bakatore tegen tuturo nga sensitization to sensitize abasubati asito komere no na se byombe bosechi kanisa ko batebi egasi yomo ngina nereri na ogwo chamo kwa bangina mbuya kikobwate ekaro batebi go bamanyi gunga for example onye no omweshimiwa Bwari okoborie kerogo ekera asiriru na chiko ire ni okoboko gocha sabangina nabantu bonsi lakini bosaiga bona bona ngukwana ko bosaiga bangina bambara be kwa batebi go buya go tomo monto yo mabadi % igo na benga bona bosa so to me ngukwana gochakera bono gocha
nintagete gochaka gotema gweta asabang'ina baminto na kobatebi obuya bwo omong'ina ekerarase noborai bwa omong'ina ekero kwabata boboire naende kwabainoire bono bagokwaneke gusii na bakonyora bamanyire ng'a toise gotuma for example gose na Irene gociari agende kotorepresent na agokora emeremo toise gotuma gose Bwari gociari agende kotorepresent na bagokora emeremo abantu batwara trust in you batwara trust in you ntubwate oyo gakuruka nga Joel omusaisi agoteba nga I come from Nyamira. My question to Nyatich is can I have a great picture of why Nyatich is not working with Manga MCA, where she comes from, and why we have not received any development for them, and let her explain why do they fight in the county assembly. Nkagirete eyora kwandre ne yobwa mate nande bana nakubole ngane yega obwa mate bwa no MCA nga nkikera kyagerire mutaranyara kubasabira magendero kurwase e county guchase wodi ya Manga kali Manga yoka erega kwana korumanga kali Manga yoka chi wodi chospi e county ngema nabo chitegarerete muna nateka goteba wetera chiseye chichirororo no ekiakobori goro yo bwamate bwane no MCA unless ukare kogenda maega yane obatebi ng'a ntoriamu egento kende nase ng'encho maybe eseye yo eronche ntaiyo egento nkara kora buno mukungu egente keng'ese gokegendereria tindi gochi gokora buya bonte ati abantu bamangana ki jetindi seseye ere Nyamira yokominyo kyomo speaker seye yo tinyororo igonganye tesegi yere ngira ne wode na mweshimi wogeto tokore gasi tiangere yo mintonga inyogeto kare gocho batebe ngantori ya muri onero tari ya monenchi igori onero tantageti lakini nje ko bwane timbu activity na binde byose nogeto timbu atimo chando nere yes MBA muno kigima yaro toka kende kwa beire omo MCA uso watwaliri bagali nene sana asi county ya Nyamira institution kikwari kunyara kuchange usene kikwari kunyara kuchange amabe yali agendere asi county gente gatangani ninganchi tekora lyo morembe gento ya kabere aro ogokuno ko bagwe kansugume number 1 maite epara nero keregento ebe tobwati epara okurera mwa wiki chiro nabere okogwa ebe tobwati epara okurera mwa wiki chae tundubali nabere okogwa nyagitari etoke ng'amali gotari nyagitari akaroko genda kubwenigwa kwagenda kwalika rwate ugenda ogore we apa amali wabanta gocha ochikora make nahara gwekandu anesegiyo institution nere korukunga ECD abali balimba batoma chando nende biro mwalimu oria mwaito mwalimu ori nero mereti agante bunanku emiri unanko genda nonye necho unanko bwate karamba kanga so class 1 abali mwambata kire kurigere umono ntobwate department nera ige korukunga casual workers monto boka mkorumwaye kera litoko narora monto kondikaranga ngambara kanu for 16 months oboka korumwaye kera litoko oligie sabuni osoga ndobeke deni eduka oenda obarune gasiale lakini metinye yaera nabwate family nabwata abana gosome bwe komonyene natagete bwe sipita tete koga nonya gitari tana gwakano besa nabuni nteme ko batete amono mbe bono sana asengencho yebiro kero kende nuko ono engana yaho yo mwere 30 seconds sana choka totinga chinsa chato nyolere nene lingambe yamono ase egetembe TV ne radio so gotwarigania iga ninteme ko okwani abantu bake kiara mbali bamaitenga ngocha narenga aso bwango sana ngokwane nda abantu banyamira bonse abantu begodi yamanga nabakwanire bonse ngira ne nyomba mwane mugakone korokweri chondicho abana banu nategeta goteba Oped Timothy Penta na Isaac na abasani bane mbaro buna muwakiri ekorokwa Orang muwakiri ekorokwa Musongo koro Kisumu High Court na abande abantanyara gwatora bari bandigerereti inko batebe nga tobwate sinyamira elinde omorembo chiche resources chisoke mogaba implement chi project chokora chi ward chirabe mbiyo mwana sana asa mheshimiwa Bwari nana yao hiyo mwele ukwane babire batatu tarato soka okay
nche ingana yo mwere ndatebe is ekeretwa irwe iri bagario bokoreri pia tunyare to kolera abante gasiri bato eri twairwe because it's important na twa scorecard twabori buna nkinki na kina kimwakorera abantu ekero kwanyorera bagario burayi. It's important to korobora iburia rafa saba sibatu bana nje message ya nenene enkolera abasibatu baito bagusi tuisoke turwanirira mabaga agwente ko baya ito nto basiko tumeka koiririata na gwaka chinkobi nkonyorori na matanga ko endaliria basaja bakwana liyo kwana basibatu batena koira abwe anchangu mwategerera basibatu ba minu mwa support musibatu na abwa tari konda mutigara kwana because ntutete ko menta kukinya basibatu baito irinde na barabwa nyore kuira mabagaira asaba iboli balbo batabana baiseke empower your girl child lakini ikitari community na to empower our boy child ntogwenda to college programs chinde Jones pitogenda to run in the county ntogenda to ko na sanitary towels mwarango nyakumnyakatori. We want to end period poverty. We are doing public barazas to kugamba mangana GBV bado ntogenda to nyakumnyoke county, but most importantly any other forum to konyora yo kuona bunabaswati bado nkogenda tori kuona bunabaswati emwante bito ba maigo maite kale nakina akayura abantu bago tuma maiga but tigana inchentu maiga ucha so mwanchone sweetheart and to my parents, my father and my parents, wherever they are watching from. Asabanto bonsi pie obanya ba seto usiengima. Timba sakobeka nyari baliyo lakini banyari bali na mumugate nabakwandi mono kubwa bandi rende lakini rende asabanto bonsi pi nabakwaniria maigamaya. To my friends, Purity Kirera, I know you're watching. Team Obwari, the people that are pushing me to ensure that things are getting done. Malina Rangwa, Tabango Kwani, Nago Kwani Rigawa, and every other person. Baribako and go push agenda ya Wari, agenda yo Konya, Baribako Konya in my legislative work. I am very hopeful. My colleagues from the county assembly, asante sana, and umwanchi wensu murigereri, mbuyamona sokoto baribagari okotegerera. Mbuyamona sana uyo mheshimiwa Dolphin Bwari ndotenga Karo Zuena abatebanga my woman rep kwa yegure ayo na bwenga ya kirotwarenge nere mheshimiwa Nyatichi Priscilla Prasi county eri ya Nyamira mwancho murigerera mbuyamona sana nande asingenjo yabiro nigonda chuko kwato gochase amaboko aye DJ ona boigo onkorogo nere amakopio asi umurubiriga bwetwani Friday Express erindo gendere osonyara goswa ase tengo kigima kubolenga bono etinichinga kicho kubeka ebikoroto birivyo gotenga na boigo kubeka amachao angikigima erinde onyare gwaka edansi ase chingero chingi ya chire ebosio mbiyamano sana soko genda koba omwegeno wika rituko ria Jumatatu sumurubiriga nje enkoro kwa Matilda Obaiwa na atsan koro ase ensemo eri ende nere Wilfred Matundura na ubanyare kwene kenga kwa nyoreriogi nechibicha sinjira engigerano ase bono tigara twara chinga kichinyorora na boigo so ase etengo enene erebosio. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Amarietane nere kimisuko na ere kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato bokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato bokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusiasa atambe twaberire gaiga asege kegetambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari to yanuga pesi erinda nyoro bobwenia obwega